Elazığ'ın tarihi mekanlarından olan Kapalı Çarşı, Elazığ spor bayrakları ile çarşı esnafları tarafından süslendi. Tarihi çarşıya bordo beyaz renklerle oluşan balonlar ve Elazığ spor bayrakları ayrı bir hava kattı. Kapalı Çarşı esnafları ise Elazığlıları harekete geçirmek için bir kıvılcım attıklarını ve bütün Elazığ'a yayılması gerektiğini söyledi. Elazığ Spor'a destek açısından çarşımızı gördüğünüz gibi iyi bir süsledik. Bu konuda Sayın Belediye Başkanımızın da caddelere izin vermesini düşünüyoruz. Yani artık daha şehrin bir ayağa kalkması lazım. Bilindiğimiz üzere şampiyonluk havası şehirde halen yok. Yani biz esnaf olarak her maça geliyoruz. Hepimizin de pasolik kartı da var. Yalnız bir şehir olarak bir hava yakalayamadık. Bir Erzurumspor'u düşünün. 3. ligde 25.000 kafaya oynuyor. Hem de eksi 10 derecede. Ama bir 5 TL verip de bilet parası yükleyip pasolik alan hemşerilerimize, yani ben burada ciddi bir şekilde, yani ciddi bir sorundur bu. Gerçekten artık Elazığ sporumuzu büyük bir ölçüde, yani büyük bir oranla Süper Lig'de görmek istiyoruz. Yani şehir olarak hepimizin artık daha bir ayağa kalkmamız lazım. Buradan milletvekillerimize, belediye başkanımıza sesleniyorum. Artık bu şehri sahipsiz bırakmayalım. Yani bizler bunu yaptık. Sizler de en azından bir caddeye izin verin. Yani biz kendi imkanlarımızla da yaparız. Yeter ki şehri bir havaya sokalım. Ben teşekkür ediyorum herkese. Başka takımlar trilyonlar harcadılar. Takım kurdular. Fakat hepsinin hali ortada. Elazığspor çok cüzi bir parayla eğer bugünlere geliyorsa bundan sonra da sahip çıkmak artık Elazığ halkının elinde. Biz nacizane bir kapalı çarşı esnafları olarak ufak bir şey yaptık. Bir kıvılcım olur. Elazığ halkının duyarlılığı üst seviyeye çıkar. Bundan sonra da inşallah bütün kesimlerde yavaş yavaş bu kıvılcım yayılarak büyük bir alev topu olur. Elazığspor taraftarı stadı doldurur ve bu takım şampiyon olur. Kapalı çarşı esnafları olarak öyle bir organizasyon yaptık. Bunun bütün şehre yayılmasını da en büyük talebimiz. Elazığspor kimsenin şeyi değildir, yani babasının malı diyeceğiz ama babasının malı değildir. Elazığspor bu şehrin takımıdır. Zaten Türkiye'de bazı iller vardır sanat olarak, kültür olarak, sanayi olarak gelişmiş. Bizim Elazığ'ımızın da bir tek Elazığspor olarak var, Türkiye'de olarak bilinen. Onun için biz kapalı çarşı esnafları olarak Elazığspor'a sahip çıkmak istedik. Bunun için de böyle bir organizasyon yaptık. Biz bunun bütün şehre yayılmasını istiyoruz.